Хъыгагӕн, ацы азы ног ӕхсӕв ӕнӕ цаутӕй нӕ ацыд. Дысон Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы радгӕс хайадмӕ 33 сахат ӕмӕ 40 минутыл бадзырдтой ӕмӕ фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, рынчындонмӕ баластой 42-аздзыд нӕлгоймаджы алыхуызон цӕфтимӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ уайтагъд ацыдысты ӕвирхъау цау кӕм ӕрцыд, уыцы бынатмӕ. Оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн фыдракӕнд чи сарӕзта, уыдон рабӕрӕг сты. Ӕвӕстиатӕй мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ уадзынц оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ, цӕмӕй фыдракӕнджытӕ ӕрцахсой. 31 декабря примерно в 23:40 в республиканскую больницу был доставлен 42-летний житель города Цхинвал с множественными телесными повреждениями. На место происшествия прибыли оперативные группы Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия, а также оперативная группа ОВД города Цхинвал. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий были установлены личности преступников, которые нанесли телесные повреждения указанному гражданину. На данный момент проводятся все необходимые мероприятия по установлению их точного местонахождения и задержанию. Фӕдагуырд куыд цӕуы ӕмӕ информаци куыд исӕм, уыимӕ уӕ зонгӕ кӕндзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджыты. Уыимӕ иумӕ ма дысон ног азы ӕхсӕв дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны алыхуызон цӕфтӕ райстой пиротехникӕимӕ йӕ архайгӕйӕ. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центрмӕ бахауд Цхинвалы 16-аздзыд цӕрӕг, кӕцыйӕн пиротехникӕ спырх йӕ къухтыл. Медицинон ӕххуысмӕ ма бахатыд ноджы иу ӕнахъом, уымӕн та бахъыгдард йӕ цӕст. Сывӕллӕттӕн рынчындоны бакодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. К сожалению, дежурство не обошлось без ЧП. Это в районе 015 поступил вызов с улицы Ленина 143, Мамедов Адим, 18 лет, с травмой левого глаза. Значит, петарда взорвалась. Мы поехали на вызов, ну, оказали первую помощь. Ну, естественно, госпитализировали в приемное отделение республиканской больницы. В это же время наша сотрудница, которая сопровождала больного вместе с врачом, ей стало плохо. Ну, не знаем, мы будем уточнять в республиканской больнице, значит, инфаркт миокарда или тромб. Она скончалась в приемном отделении. Ее еще отвезли в реанимацию, оказали первую помощь, но, к сожалению, скончалась. Были вызова, значит, один вызов у нас был, значит, пищевое отравление, ну, неясной этиологии, там больной говорит, что поел салат, ну, доставили тоже в инфекционное отделение с отравлением. А так, в основном, если не считая вот этих двух чрезвычайных ситуаций, дежурство прошло в плановом порядке. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ног 2012-ӕм азыл фембӕлгӕйӕ Цхинвалы цӕрджытӕ традицимӕ гӕсгӕ райзӕрдийӕ ӕрбамбырд сты театралон фӕзуатмӕ. Уым уагъд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбонон концерт Хуссар Ирыстоны эстрадон артистты, афтӕ ма бӕрӕгбоны сӕйраг персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы хайадистӕй. Здравствуй, Цхинвал! С наступившим 2022 годом! Горӕты сӕйраг фӕзуатмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Адӕм арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн, зӕгъгӕ, 2012-ӕм азы цыдӕриддӕр сфӕнд кодтам, уыдон сыххӕст кӕнӕм ӕмӕ зындзинӕдтыл уӕлахиз кӕнгӕйӕ рухс фидӕнмӕ цӕуӕм. Икъаты Ибрагим, Харебаты Вадим, Гогинова Кристина ӕмӕ ӕндӕртӕ ног азы хсӕвы горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн лӕвар кодтой сӕ уарзондӕр зарджытӕ. Ног азы ӕрбалӕудимӕ республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Дорогие братья и сестры, дорогие сограждане, к сожалению, несколько лет подряд нас природа не балует снегом, новогодним снегом. Но в любом случае я уверен, что это компенсируется нашим отношением к жизни, отношением наших сердец друг к другу. Сегодня праздник, когда мы все знакомым, незнакомым желаем счастья, желаем успехов, желаем самого хорошего в этой жизни. В этом году на самом деле нам удалось сделать очень много. И я думаю, что из года в год жизнь в Южной Осетии будет улучшаться. Улучшаться не только материально, улучшаться и морально, и духовно. И я уверен, что будущее, абсолютно верно сказано, будет счастливым. Счастливым в первую очередь для наших детей, для тех, ради которого мы живем, для тех, ради которого мы работаем. И я уверен, что мы каждый год с новыми успехами будем встречать Новый год. Дорогие друзья, дорогие братья и сестры, с Новым годом! Счастья, успехов, радости всем нам! Паддзахады сӕргълӕууӕг концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн балӕвар кодта ногазон къанфеттӕ. Зарӕггӕнджытӕ сӕ концертӕй не мбӕстӕгтӕн балӕвар кодтой ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Мы не спешим, все пьяно, я и ты, ты и я. Традицимӕ гӕсгӕ концертон программӕйы фӕстӕ уыд ногазон салют. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ног азы хсӕвы размӕ ма театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд ноджы иу бӕрӕгбонон концерт. Бацӕттӕ йӕ кодта горӕты администрацийы спорт, туризм ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы управлени. Уазал боныгъӕдмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ уырдӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Белый парус, перенес судьбу за слезы и не каюсь, словно крылья подниму к небу руки. Плачь, гитарная струна, бой музыки. Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн ногазон зӕрдӕйы уаг райсынӕн баххуыс кодтой республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Сыххӕст кодтой сӕ иууыл рӕсугъддӕр зарджытӕ. От седьмого дома сны новогодней ночью снятся. Одинаковые сны. Эй, браво, браво, аплодисменты! Зарджытӕ ӕххӕст кӕнынӕй дарддӕр ма концерты организатортӕ сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕ кодтой алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Биазырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».